Lift up Christ and tell the world. Ngalomwazi ndiyazibulisela kwibandla likaThixo ngelihle igama kaYesu Kristu obuyayo. Amen. It is nice to be here. Umnandi balapha. Sekushunyayelwe kakhulu namhlanje ngakumbi thina odala. Sesifumani intshumayelo eninzi. So I think le session izaba i-verse pass nyani sizawupasa isivesi yoba sigoduke. Kule topic yanamhlanje ithi purpose in the present. Dinevesi ezimbini ezawucela sizifunde. Sizawufunda uGenesis chapter 4. uGenesis chapter 3 uxolo. Genesis chapter 3 verse 13. Sifunde nencwadi kaYuda. The last book before is Chilelo. Sizawufunda verse 1 no verse 2. So we'll read from the book of Genesis chapter 3 verse 13 and the book of Jude. It's only one chapter and we'll read the first two verses. Tizayifunda nabayifumeneyo. Wathi uYehova uThixo kumfazi, yintoni nalento uyenzileyo? Wathi umfazi, inyoka indilukuhlile ndadla ke. Xa sifunda kuYuda uthi yena ayiyo le verse ndiyifuna. Xola ndiyazi ngoku iBhayibhile yami ivele yabaleka. Oh yes, verse 24 no verse 25 ezizogqibela ndithele yoqala ezizogqibela iverse pha kuJude. Ithi kule Bhayibhile ndiyiphetheyo, kulowo ke unako ukunilondoloza ningabi nakukhubeka nokunimisa phambi kobuqaqawuli bakhe ningenabala nigcoba kuthi kuThixo olumkileyo yedwa umsindisi wethu makubekho uzuko nobukhulu amandla negunya nangoku kude kuse nasemaphakadeni onke. Amen. uThixo makasisikele ufunda kwezi lakhe ngokude kungaphakade. Amen. So if nifunda ku-English ithi, now unto him who is able to keep us from falling and present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God our Savior be glory and majesty, dominion and power both now and forevermore. So if siyafunda pha kuGenesis ekuqaleni, yonke into inhle uThixo udala abantu abanike ubulumko. Okokuqala uThixo uyabanika abantu ubulumko because uthi you will have dominion over everything that is on the earth. So abantu do not have a lack of knowledge or wisdom. Banabo ubulumko, banalo ulwazi, banayo dominion, banayo kingship, they have everything. But uThixo singathi mhlawumbe xa sithetha figuratively, because we understand that uba uthi xa kuthiwa xa kudala athi kuthiwa uba umoya kaThixo wawuhamba phezu kwenzonzobila. So ekudalweni kwehlabathi ipresence yomoya ongcwele khange isuke. But we understand that from a text that abantu uAdam noEva bebene relationship yobonana noThixo ubuso ngobuso. But xa bebengajongananga noThixo ubuso ngobuso, umoya ongcwele ubuso lokulapha. But nje for the context of iverse lena masithi uThixo usithele nje umzuzwana phambi kaAdam noEva. Xa ebuya uThixo ufika uAdam noEva batyile emthini. Now i-question kaThixo ithi so uThixo xa interrogate uAdam
uthi Adam uphi because bazimele uthi uAdam uba ndizivile izandi zakho Thixo ndazimela ngokuba ndizibonela uba ninjani uThixo uthi uxelelwe ngubani ukuba uze Adam now uAdam akaphendula uba uxelelwe ngubani uba uze because ubulumke bebunikiwe nguThixo but badawutha ubulumke ababunikwe ngubani nguThixo so obabulumko ebebunikiwe nguThixo uAdam bubo obubuqo bumenze wayiqonda into yoba xa uThixo embuza uba uphi maka understand uba isono singenile therefore uAdam uthi xa iphendula uThixo uthi umfazi owandinikayo ukuba abe nami nguye ondinikileyo kuwo umthi ndadla ke now uAdam already uThixo akakathi uba wonile Adam okanye utheni uthe uThixo uve ngabani ba uze now uAdam realizes that uba ngoku uThixo bemxelela uba uzungadli emthini now that uba uyazibona uba uze it means uba utye emthini without uThixo mention alone now uThixo akam-addressi ngoku uAdam uthi ke ngoku nathi le verse sikuyo yintoni nalento uyenzileyo wathi umfazi inyoka indilukuhlile ndadla ke so ibali leBhayibhile throughout God is dealing with sin iBhayibhile I think yafuna sibe nayo le context ithi ba it is not a happy story that God is telling kwiBhayibhile rather it is a story of recording imigudu kaThixo to try and save the humans so ibalekile nento yoba masinga excitedwa zintshumayelo ezimandi hayi uThixo sixolela utheni because iBhayibhile is not a book of excitement it is a book to remind abantu to stay conscious to the fact that umuntu wonile and waqhubekeka wahlala esonweni because xa uThixo wenza umsindleko emveni kwalento abulale isilwanyana abombathise athe kubena ebombathisile kuvela uKhayena abulala ubrother wakhe lihamba ixesha kubonakale iSodom neGomora zibe ninzi izinto uThixo azisa uNoah abethe uNogumbe kusheke ifamily kaNoah kungekudalanga abantwana bakaNoah bahleka utatabo eze abaqalekisa uNoah lihambi ibali bavela uAbraham uThixo abanika isithembiso uAbraham nonkosikazi benza icebo elincamye nomthetho kaThixo ahamba amaxesha kuvela uYakobi babe izinto zobrother babo yenzeka izinto kuvusa uYosef amaSirayela enjoye iEgypt Thixo abakhuphe eEgypt kodwa irecord ithi kungena amadoda amabili from yonke inginginya because of sinfulness uThixo banika ukumkani uSawule uSawule ebusweni bukaThixo kuvela uDavide one ngesexual immorality eaddresswa sisifundo kuvela uSolomon Thixo amnika ubulumko uSolomon one ngaphezulu kotatakhe azisa izithixo qhubekeka ibali uThixo ucengana nabantu ngenxa yesono to an extent that uba kukho ivangeli eshunyayelwa ngabantu ethi isona soyiseki therefore hlala esonweni but grace is available but if sifunda kule chapter kaYuda we realize uba sisithukwe emnqamlezweni ukuhlala esonweni ngoba uthi lo mbhali kulowo unako usigcina singenalo ichaphaza lesono now i-message endizisayo today is that uba let us not dwell in sin because the God we look to is able to keep us from falling. uThixo unawo amandla okusigcina singenalo ichaphaza lesono
That is why kwirekhodi yeBhayibhile every time uThixo xa idibana nesono ulandelisa ngesibetho, because uyayazi uba amandla wokuba nisoyisa isono ndimnikile. Imigudu ndiyizamile zonke izinto, kodwa still abantu linger in sin. uYesu uthi xa approachwa ngumuntu emveni koba mphilisile athi kuye, go and sin no more, because uYesu uyayazi that isono siyoyiseka. IBhayibhile, we have uJoseph. There is no record. I'm not saying it was perfect, but iBhayibhile has not recorded uJoseph esenza isono. And this is even before Christ. Xa sifundiswa ngoYosefu, ubomi bukaYosefu uqala nokuphela kwabo, iBhayibhile ipaint aba blameless. Xa sidibana noYobi, ithi iBhayibhile, now there was a man in the land of Uz who was blameless and upright before God. Iqhubekeke iBhayibhile, omnye umuntu esingam-exemplifya ngayo Enoch. Ithi iBhayibhile uEnoch wahamba noThixo to an extent wathi uThixo uba wena Enoch awuzukurhabula ukufa. Therefore amandla okuba sisoyise isono akhona. Xa isilukuhla inyoka, let us not be like Eve. Wena odibene nomuntu who has already been like Eve, do not be like Adam. Because ukhona onako usigcina singenalo ichaphaza lesono. And ithi iBhayibhile, to the only wise God. Kuye yedwa uThixo nantoni onobulumko. Let us draw from the fountain of God's wisdom and let us refrain from sin. Ithi iBhayibhile uThixo wayemthanda uDavid, not because he was sinless, but uDavid ebengathi xa uThixo emreprimandile kwisono abuyele kuso. Because ithi uthi uYesu asikho isono esingaxolelekiyo except esokuthuka umoya oyingcwele. And ukuthuka umoya oyingcwele kuzibona xa usithi usenza into ethile ubona uba ayawusekho umvandedwa. Uzuyazi uba uthukile umoya oyingcwele. And the only reason esasono singaxoleleki, it is because you will not repent because uzicelela uba it is okay. That is the only reason, because you have allowed umoya oyingcwele to live. So today, xa uThixo esinikile umthetho uba yityani from yonke into ekhoyo emhlabeni, niwuyeke lona umthi. Masiwuyeke lona umthi, ngoba uThixo usinikile amandla oyeka. Usinikile uThixo amandla othini oyeka. Because le verse ayithi le verse uba this verse does not only say about uThixo present us faultless before God's throne. No, it text precedayo ithi who is able to keep us from falling. So uThixo unako usigcina singawi esonweni. But uba siwile esonweni, he is able to present us faultless before God's glorious presence. But that is only when we claim the grace of Christ. Eyabekwe Calvary. But we will not do that if we do not want to refrain from sinning. So today, let us not be like Adam. Let us not be like Eve. But let us remember that there is power in the blood of Jesus Christ, and he is able to keep us from falling. Amen.